أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya. Ini semalam i'tikad kaum Jabariyah, kaum Jabariyah. Barang siapa mensucikan dirinya dan heninglah daripada cemar hawa nafsu, dan adalah baginya ilmu, maka gugurlah daripadanya ibadah dan amal. Maka i'tikad yang demikian itu kafir, karena firman Allah Ta'ala, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Yakni, berbuat ibadahlah engkau, ya Muhammad, akan Tuhanmu hingga datang kepadamu maut. Nah, di sini ada sebahagian daripada i'tiqad kaum Jabariyah, apabila orang itu mensucikan dirinya, artinya kadada lagi nafsu syahwat, keinginan daripada urusan-urusan duniawi. Nah, maka orang itu dipadahakannya kada wajib lagi baamal, baibadah. Artinya gugur taklif. Nah, maka keyakinan yang seperti ini membuat orang tersebut kafir. Karena firman Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nah, di sini para ulama mentafsirkan makna yakin. Jadi, yakin di situ maknanya al-maut, yakni kematian. Bukan makna yakin di situ makrifat. Nah, kalau dimaknakan makrifat, sembahlah Tuhan engkau sehingga datang kepada engkau itu oleh makrifat, artinya kenal. Nah, di sini kaina orang-orang itulah meninggalkan kewajiban tadi. Karena menyembah Tuhan tuh sampai yakin, sampai kenal. Bila sudah pinandu lawan Tuhan, kada sembahyangan lagi. Bila sudah makrifat nih, sudah pinandu lawan Tuhan, lalu meninggalkan kewajiban, sembahyang kada, puasa kada. Nah, di sini artinya termasuk daripada pemahaman-pemahaman yang keliru, yang sesat. Nah, maka oleh sebab itu, jangan sampai mentafsirkan Al-Quran itu dengan sakahandak hawa nafsu. "Man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa mentafsirkan Al-Quran menurut keinginan hawa nafsunya, maka hendaklah orang tersebut mempersiapkan dirinya di dalam neraka. Nah, ini banyak orang-orang nang aliran-aliran nang menyimpang daripada ahli sunnah itu mengambil dalil di dalam Al-Quran, tapi ditafsirkan dengan menurut hawa nafsunya. Kenapa jadi kada sembahyang lagi, kada puasa lagi? Oh, aku kada lagi sembahyang karena aku sudah yakin, sudah makrifat lawan Tuhan. Dalilnya di Quran, ujarnya nih, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembah Tuhanmu sampai yakin. Jadi sembah aja, sembahyang aja. Bila sudah sampai yakin, nah ampih itu. Nah, Jadi hatta di situ ghayah artinya sampai kesudahan daripada menyembah. Sampai apa? Nah, yakin di situ ujar ulama al-maut maknanya adalah kematian. Bilanya mati hanyar ampih menyembah. Mun masih hidup aja jangan baampih dahulu. Nah, ulun tulisakan di sini Qurannya. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqinu. Jadi fa'ilnya ya'ti lah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqinu. Nah, di sini kalimatnya wa'bud, sembah olehmu ya Muhammad. Ini kalimat wa'bud fi'il amar, artinya perintah untuk menyembah. Karena di antara daripada tujuan hidup itu adalah ibadah. Dijelaskan di dalam ayat lain, "Wa ma khalaqtu al jinna wal insa illa liya'budun, liya'buduni. Wa ma khalaqtul jinna," aku jar Tuhan kada maulah, kada menciptakan bangsa jin, wal insa, dan bangsa manusia. Jadi jin itu lebih terdahulu lah daripada manusia diciptakan, karena sebelum manusia menghuni di muka bumi itu bubuhan bangsa jin nang mahuni di bumi nih. Nah, bangsa jin mahuni di bumi nih sebelum manusia. Nah, ternyata napa bubuhan jin ini merusak, maulah, membuat kerusakan di muka bumi. Lalu diperintahkan Tuhan para malaikat memerangi. Nah, setelah itu ujar Tuhan, "Aku handak maulah khalifah di muka bumi." Ya. Handak maulah khalifah pulang siapa? Ya manusia. Nah, jadi disebut jin karena jin lebih terdahulu. Wal insa, dan aku ciptakan manusia. Untuk apa diciptakan? Illa, melainkan. Kada dicipta. Lah, melainkan berarti diciptakan lah jin tuh. Manusia tuh diciptakan lah. Diciptakan. Kan illa ini istisna. Liya'budu budun. Kada maulah aku wadai kecuali untuk dimakan. Berarti wadai itu diulah lah. Diulah lah. Aku kada maulah wadai kecuali dimakan. Diulah lah. Aku kada mencipta jin dan manusia, jar Tuhan. Tapi ada di berataan. Manusia ada, jin ada. Diulah berarti. Khuliqa. Nah, tujuannya apa? Illa liya'budun, terkecuali untuk ibadah. Nah, jadi tujuan Tuhan maulah manusia, maulah jin itu untuk beribadah, untuk menyembah kepada Allah. Nah, lalu ulama mentafsirkan liya'budun di sini maknanya ay liyuwahhiduni, untuk mengesaakan aku, jar Tuhan. Untuk mengesaakan aku. Liyuwahhidun maknanya. Ada lagi mentafsirakan liya'rifuni, untuk supaya mengenal aku, jar Tuhan. Nah, lalu ujar ulama, ibadah ini adalah jalan untuk makrifat, mengenal kepada Allah. Jadi disambat ya'budun, padahal yang dimaksud ya'rifun. Karena si hamba kada kawa ya'rifun terkecuali melewat jalan ya'budun. Artinya orang ini kada kawa mendapatkan sebenar-benar makrifat kepada Allah melainkan melewat jalan ibadah. Nah, berarti orang yang mengaku makrifat kepada Allah cuma ibadahnya kadada, sembahyang kada, puasa kada, maka pengakuannya itu palsu. Nah, paham nggak pian sudah lah? Biar berjalan di atas awan, Di atas langit bejalan. Nah, atau bejalan di banyu menyubarang kawan. Urangnya nih, tapi kada sembahyang, kada puasa, itu ngarannya istidraj. Nah, jangan diumpati, jangan diumpati. Itu lain karamat, istidraj ya. Nah, jadi wa'bud, sembah olehmu jar Tuhan. Berarti kalimat menyembah, kalimat ibadah itu adalah tujuan Tuhan menciptakan. Dan kalimat wa'bud, ya, ibadah nih, itu makamnya luar biasa. Makam ubudiyah itu adalah makam paling tinggi. Nabi disebut Tuhan waktu Isra Mi'raj kan, Subhanalladzi asra, maha suci Tuhan yang menjalankan. Di situ kalimatnya bukan binabiyihi atau birasulihi, maha suci Tuhan menjalankan nabinya atau rasulnya, kan ada. Tapi di situ kalimatnya bi abdihi. Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Tuhan menjalankan dengan hamba. Berarti kalimat hamba ini luar biasa ya. Kalimat ubudiyah itu nah tinggi makamnya. Kada gampangan orang begelar Abdullah, hamba Allah. Ngaran mahamba artinya taat, tunduk, inggih pun napa ujar Tuhan. Itu ngaran hamba. Ujar Tuhan, gawi nang ini, inggih pun. Lah, ujar Tuhan, jangan digawi ini, inggih pun. Itu ngaran Abdullah, hamba Allah. Mungkin orang bangaran Abdullah banyak, tapi sesuailah sudah. Artinya dengan makam abdun, belum tentu. Nah, kalimat abdun tadi, penghambaan. Nah, di sini ujar Allah Ta'ala, "Wa'bud rabbaka," sembahlah Tuhanmu. Nah, sembah Tuhanmu. Hatta, sampai pabila menyembah, ini kesudahannya, gayahnya, ya'tiyakal yakin, datang kepada engkau al-yakin, oleh kematian, ay al-maut. Makna tafsirnya adalah kematian. Bukan kita nang mendatangi, kematian nang mendatangi kita kaina. Kita kada usah mendatangi kematian. Ya kah? Kada usah mendatangi. Mati nang mendatangi kita. Amun kita mendatangi kematian, kita kawa maatur waktu, maatur tempat, ya kah? Tapi lamunnya mati nang mendatangi kita, kita kada kawa maatur di mana tempatnya, pabila waktunya, tanggal berapa, bulan berapa. Ya. Nah, jadi sambah haja jar Tuhan, gawi ja ibadah sampai mati itu datang. Ya'tiyakal yakin, datang kepadamu oleh kematian. Napa gerang arti ibadah? Tahulah pian arti ibadah itu napa? Ini rancak menyambat beribadah aja. Mana si anu kita lihat beribadah aja orangnya tuh aja. Di masjid orangnya beribadah. Itihi guring. Nah, arti ibadah itu apa? Ibadah itu adalah setiap perkataan ataupun perbuatan yang diberi oleh Allah Ta'ala pahala. Artinya gawian sesuatu apapun ataupun perkataan, bila itu berpahala, itu ibadah ngarannya. Mengatik tasbih berpahala lah. Mengatik tasbih berpahala lah. Mengatik wara ya lah. Artinya bebacaan ya lah, membaca subhanallah, subhanallah. Diberi pahala kalau. Nah, berarti itu ibadah. Berzikir, Bang. Ibadah jua. Sadakah. Pokoknya apa aja bilanya digawi lalu diberi pahala, itu ngarannya ibadah. Urang turun keluar rumah misalnya mencari nafkah, mencari rezeki nang halal, itu ibadah lah. Ibadah. Han. Jadi gawian, sebenarnya gawian orang-orang soleh, gawian wali-wali itu dua aja. Lamunnya kada wajib, sunat. Gawian nabi-nabi, wali-wali, orang-orang soleh. Gawiannya munnya kada wajib, sunat. Kadada nang haram, makruh, syubhat. Kenapa? Karena Mereka tahu bahwasanya tujuan daripada hidup ini adalah liya'budun, untuk ibadah. Sunnah tu ibadah lah, ibadah. Wajib tu ibadah lah, ibadah. Bila digawi diberi pahala, ibadah. Makanya apa jar mun kaya gawian wajib lawan sunnat haja, asa kada mungkin. Maka bisa makan, bisa minum, bisa guring, ya kah? Makan tu wajib lah. Makan wajib lah. Berarti pian mun kada makan badosa tuh. Kan arti wajib itu bila digawi bapahala, bila ditinggalkan badosa. Contoh, sembahyang wajib kalo lah, berarti munnya ditinggalakan badosa, digawi bapahala. Puasa kaya itu jua. Makan tu wajib lah. Wajib lah. Wajib kah sunat kah? Bibinian pang, makan tu wajib kah sunat kah? Nah, sunat ja, lakian wajib. Salah kaduanya. Makan, minum, guring, ka pasar, itu gawian mubah. Arti mubah itu harus digawi bapahala atau kada, artinya kada dipahala kada, badosa kada. Ditinggalkan pun badosa kada, bapahala kada. Pian handak makan atau kada makan, kadada pahala dan kadada dosa. Nah, berarti ada gawian mubah. Tapi bagi urang-urang saleh itu kadada lagi mubah. Berataan itu jadi sunnah, jadi ibadah. Kenapa? Karena makannya diniatakan untuk ibadah. Misal, makan, napa niatnya? Supaya kuat mangatik tasbih. Supaya gancang mangatik ya lah, sampai pagat. Nah, atau niatnya makan supaya apa? Misalnya supaya kuat bangun malam baibadah, sembahyang tahajud, kuat baca Quran, kuat bajalan ka majelis ilmu. Maka makannya itu jadi ibadah, minumnya jadi ibadah, guring jadi ibadah jua. Kenapa? Karena inya guring niatnya supaya kuat mata ini membaca Yasin, membaca kitab, ya kah? Lamunnya kada guring, mata mangantuk nah. Jangankan tabaca Yasinnya gin kada ingat lagi, kalapasan, takipai Yasinnya lah. Nah, jadi gawian, berarti gawian mubah tadi jadi ibadah biniyatin sholihah, dengan niat nang baik tadi. Dengan niat nang baik. Jadi diniatakan. Niatul mu'min khairun min amalihi. Niatakan lawan niat nang baik. Karena niat nang baik itu apabila pian niatkan, sekalipun misalnya kada tagawi, itu dapat satu pahala. Tapi bila pian gawi itu 10. Misal pian baniat nih, aku malam ini munnya bangun jam 2, jam 3 handak sembahyang tahajud. Sambil barabah nih, baniat guring, sakalinya kada tabangun, dapatlah pahala, dapat. Lalu tabangun, sembahyang pian, itu 10 kali lipat balasannya. Kan? Jadi niat nang baik itu satu diberi Allah pahala ketika kada tagawi. Bila tagawi 10, beda lawan kejahatan. Nah, ini kemurahan Tuhan lawan umat Nabi Muhammad. Bila inya baniat nih, niat kada baik, di manakah liwat di jalan malihat misalnya pucuk gumbili urang. Lalu dalam hati nih ada taniat, ah, handak kuputik kaina tu ja. Dalam hati nih, cuma kada manggawi inya, itu kada ditulis kejahatan. Han, kalau kebaikan, baniat belum tagawi ditulis dah. Imbah liwat nang kadua, lalu mamutik ha sakalinya. Nah, itu satu aja ditulis kejahatan. Satu aja. Han, murahnya Tuhan lah. Jadi banyaki pian niat nang baik. Malam misalnya handak guring baniat, aku malam ini munnya tabangun handak sembahyang tahajud, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, sembahyang taubat, membaca Quran, membaca istighfar, jikir, salawat, tasbih, banyak baniatnya lah. Sakali bangun. Jangan nang tadi subuh gin parai. Misalnya tuh. Cuma dapat lah, dapat karena niatnya baik. Cuma niat itu munnya seandainya malam tu tabangun, sesuaiakan. Jangan babangun baca. Sungsung masih. Baisa menarik salimut guring pulang. Nah, ini kada sesuai lawan niat pulang. Ini mendustai malaikat nih. Nah, jadi gawian orang-orang dahulu pahala terus tuh. Pahala terus kenapa? Karena ini dengan niat nang baik tadi. Munnya kada wajib, sunat. Nah, kalau sunat ini kan bila digawi berpahala, bila ditinggalkan kada berdosa. Kalau makruh, Bang, makruh digawi kada berdosa, cuma mun ditinggalkan dapat pahala. Nah, itu bedanya. Munnya haram, nah, haram tahu seorang pian ya leh. Artinya bila digawi dikerjakan berdosa, bila ditinggalkan dapat pahala. Dapat pahala. Orang tuh meninggalkan zina berpahala. Lalu misalnya berhubungan lawan bini berpahala, berpahala, berpahala. Meninggalkan zina tadi berpahala. Jadi ujar sahabat, "Ya Rasulullah, menggawi itu berpahala jua aja." Kan nyaman nih, ujar. Berpahala lah. Ujar Nabi, menggawi zina tuh berdosa lah. Berdosa. Nah, berarti menggauli bini itu berpahala. Apalagi malam Jumat. Berapa Yahudi matian? Malam Jumat, malam semalam banyak banar Yahudi nang mati tuh. Nah. Entah laju rancak kada Yahudi lagi nang mati. Nang laki nang mati. Nah. Nah, jadi wa'bud rabbaka, sembahlah Tuhanmu, hatta ya'tiyakal yaqin, sampai datang kepadamu oleh kematian. Nah, di sini kita meminta lawan Tuhan nang, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Karena orang nang mati dalam keadaan ibadah itu adalah mati husnul khatimah. Kan wa'bud, sembah, berarti orang ini beribadah. Yakin kematian. Bila datang kematian itu dalam keadaan wa'bud, artinya dalam ibadah tadi, berarti orang itu husnul khatimah. Nang digairakan, nang ditakutakan, ketika lupa lawan Tuhan, di situ mati datang. Nauzubillah. Ini ngarannya su'ul khatimah matinya. Maka nang itu nang iyanya ya lah. Nang di akhir umur tuh. Ada tuan guru bekisah ya lah. Menukar burung sidin nih, burung napa nang bisa dilajari atau bepandir. Burung tiung, ya kan? Dilajari, "Assalamualaikum," ya. Nyahutnya, "Assalamualaikum," janya jua. Lajari oleh Pak Haji ini, hari-hari dilajari, bisanya. "Assalamualaikum, waalaikumsalam," ya, bisa bepandir. Dilajari. Rupanya ditinggalakan oleh Pak Haji ini. Setengah bulan. Kadada lagi nang malajari. Kakanakannya mbah bulik sakulah, singgahnya katuju ya lah memandiri burung. Lalu ai diujarinya nang kada baik. "Pak Haji bungul, Pak Haji bungul," jar. Ya. Sawat saminggu malajari bisa inya. Imbah bulik Pak Haji tadi, kada lagi assalamualaikum, mbah malihat, "Pak Haji bungul, Pak Haji bungul," jar. Oma jenden ya. Ngapa deh pada dijual sidin ha lagi. Ya lah. Nah, jadi si tuan guru tadi nukar burung. Dilajari nih. Bejikir dilajari. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sampai bisa burung tadi. La ilaha illallah. Ujar burung tadi. Dah. Lalu burung tadi diandak di bawah. Nah, datang kucing. Ditarkamnya oleh kucing burung tadi. Dapatnya. Lalu si burung tadi imbah ditarkam kucing, ngak ja burung tadi, mati burung tadi. Limbah itu manangis si tuan guru tadi melihat kejadian, manangis pang, sedih luar biasa. Datang murid, artinya, "Guru, pian kada usah sadih, kena kami gantiakan burung pian tuh nang lebih hebat, lebih bagus daripada nang mati tadi." Lalu tulakan ke pasar si murid tadi handak menggantiakan burung ampun guru nang mati dimakan kucing. Cari ai ke pasar burung napa tadi nang bisa bepandir. Sama burung tiung. Ya. Cari ai, ka Padang Tiung mencari itu. Mun ka Padang Karuang kada tatamu. Padang Karuang. Takun ai. Anu, orang panjual burung nih, paman nih berapa burung nih harganya? Ini 2 juta. Wah, larang, napa jadi larang, napa bisa napa? Ini bisa benyanyi burungnya. Ya lah, mun salagu dua ha, apalnya. Salagu dua lagu. Nah, iya. Ada kan nang baik lagi pada yang itu. Oh, ada sebelahnya tuh nah. Tuh berapa? Tuh 5 juta. Bah, napa keistimewaannya? Ujar si tukang burung, oh kalau nang itu bukan dua tiga lagu, tuh sealbum apa? Mau ada gampangan ya, sealbum apa? Adakah lagi nang lebih hebat, lebih baik pada itu? Oh, ujar nang panjual, ada lagi. Ini nomor satu nih. Berapa tuh di higanya tuh? Itu 10 juta. Wah, larang lagi 10 juta. Mbah, banyakkah hafalan burung tuh? Kalau pang 10 album ada. Benyanyi pang kada bisa aja. Ay, kenapa jadi larang banar? Jadi ujar panjualnya, nang itu pencipta lagunya tuh. Nang sealbum tadi. Nah, mun kaya itu, nang itu aja kita tukar dah. Kamu ulah lagu ya lah. Bawa ke rumah tuan guru tadi. Anu guru ai, ini kami gantiakan burung pian semalam nah. Nah, ini paling harat sudah kami pilihakan 10 juta harganya. Dusa lagi pian sadih, dusa lagi pian menangis ya lah. Jadi ujar guru menjawab, aku jar sidin bukan sedih kehilangan burung, bukan manangis burung kadada lagi. Ay, kenapa jadi pian sedih manangis? Aku nih jar sidin tahulah, manukar burung kulajari jar sidin setiap hari inya itu berzikir sampai bisa la ilaha illallah, ujar burung tadi. Ternyata ujar sidin ketika inya dimakan kucing di akhir hayatnya, pas waktu mati bukan la ilaha illallah nang diucapakan, tapi ngak janya mati. Berarti burungku tuh sini mati su'ul khatimah, ya kah? Mati dalam keadaan lupa lawan Tuhan. Maka di situ jar sidin aku nang manangis luar biasa, maratapi nasibku. Busiah aku nih di akhir umur kaya burung. Su'ul khatimah ya kah? Nah, nang itu jar sidin aku manangis banar lawan diriku nih nah. Bah, ya murid tapakalah. Kita nukar burung lah, belarang-larang. 10 juta. Nah, ini tuh nang disyahid, artinya matinya tuh nah dalam keadaan su'ul khatimah kah atau husnul khatimah. Nah, di sini nang artinya disuruh kita ini maingat lawan Tuhan. Nang qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Artinya maingat Tuhan itu waktu berdiri, waktu berduduk, waktu barabah. Nah, ada maingat Tuhan itu lewat lisan, yaitu berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada nang zikir Allahu Allah, Allahu Allah, hu hu, itu zikir juga. Ya. Bahkan ada malaikat diperintah Allah Ta'ala mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Cukup panjang kalimatnya. La ilaha illallah. Jadi mulai diperintahkan malaikat itu mengucap kalimat la ilaha illallah sampai ini belum tuntung. Sabiji la ilaha illallah tuh. Karena bilanya tuntung la ilaha illallah, si malaikat tadi nang ditugasakan kiamat hari. Jadi sampai hari kiamat tuh. Ini ilaha kah sudah atau il il kah sudah ya kada tahu. Pokoknya bilanya tuntung la ilaha illallah tuh kiamat tuh. Nah, jadi ujar di dalam kitab itu, barang siapa mengucap kalimat la ilaha illallah dengan takzim, artinya hati membesarkan Allah, maka habislah seluruh dosa-dosanya diampuni oleh Tuhan. Nah, kalimat la ilaha illallah. Karena di situ berataan menghimpun, mengumpul. Kan kalimat tauhid tuh. Kalimat tauhid. Artinya orang kaya apa aja memperbuat kebaikan, baamal amal kebaikan, lamun kadada la ilaha illallah, parai. Orang kafir adalah nang katuju bersedekah. Orang kafir adalah katuju nang baamal kebaikan. menyantuni anak yatim, katuju menyumbang, ada kalo. Cuma adalah nilai amalnya nol di sisi Allah. Karena di dalam hatinya kadada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, tahimpun di situ berataan pian. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orang bahari kada banyak beisi amalan, beisi bacaan. Sabiji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tu pang. Nang apa haja hingga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang lain tu tatambahannya haja lagi. Kanapa anu julak ni pang ja anak ni nah sakit parut, iya kah minta banyu anu tawar nih sagan anak. Napa bacaannya? Cuk carucuk ujar sidinnya lah di atas kakayuan. Siapa ngarannya? Oh, ngarannya misalnya Amat. Nah, parut Amat mancucuk, hilangnya kada katahuan. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, nang di ujungnya tuh nah, nang berkat la ilaha illallahnya tuh nah, iyanya. Nang pantun-pantunnya tuh tambahan aja. Cuma yakin orang dahulu tuh pian dasar ampih. Nah, wahini macam-macam ubat ya Allah. Kada baampihan, batambah bahiraan. Nah, ngitu aja. Cuma yakinnya luar biasa. Yakinnya luar biasa. Nah, jadi nang apa aja, sakit nang apa aja, ngitu aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma pantun tadi pang ada tatambahannya nah, itu aja lah. Nah, anak baranak ada bacaannya, urang bahari nih palongsornya. Cuma kadada pang dalam kitabnya lah. Nang napa? Nang tujuh lurung nang hibak bulu aja lah. Sangkalang sangkaling nang itu ya lah. Kisah Abah Guru Sakumpul bahari itu ya. Sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu. Wahai kananak, jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung atau jalan nang hibak bulu aja. Itu aja berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ma nyamannya baranak ya lah. Kaya urang bahira malunyur kaluar. Cuma yakin kita tuhuk membacakan apa-apa bacaannya lah, tatap aja ya lah, kada kaluar balum. Hah. Cuma urang yakin, nang apa aja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai handak bapupur gin ya lah, pur sinapur aja ya lah. Nah, kaladi baguyangan. Bila aku bapupur, bila urang malihat karindangan berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahu lagi dah pokoknya bilanya turun sidin tuh bajalan pasti urang takurihing. Nah, papupur tabal sabalah. Cocok aja pang. Dalam hati bacaannya manjur banar ya lah. Manjur banar bacaannya. Sakalinya pupurnya tabal sabalah ya lah. Jar urang nih manusia kah? Ya lah. Nah, yakinnya tuh nang urang bahari ya lah. Urang napa kasurupan, ayat kursi jadi bacaakan. Ampih. Wahini ya lah bacaakan ayat kursi, ayat-ayat napa kah dibacaakan ya lah sampai surah Baqarah tiga juz, kada mau buka-buka hantunya. Nah, diruqyah lah, diruqyah. Nah, ada kisah urang diruqyah nih. Urang karasukan jin, belima nang masuk ke dalam awak. Jinnya belima masuk ke dalam awak. Kiawakan tukang ruqyah. Wah, urang kawa apa? Bapandiran lawan alam sebelah. Kaluar baampat. Jinnya nih kaluar. Nah, panas ya lah. Dibacaakan sidin ayat-ayat ruqyah. Jadi nang saikung ini masih dalam awak, kada sing kaluaran. Habis bacaan ruqyah kada mau kaluar. Lalu dipandiri ai jin nang baampat tadi. Kenapa? Artinya kawan ikam nang saikung tuh tahan banar. Buhan ikam ni kada tahan kaluaran. Ujar jin nang baampat, wahai tukang ruqyah, kami kepanasan ditahan. Tuh kawan kami nang saikung tuh nang pian bacakan urangnya buta lawan tuli. Mana buta tuli pulang ya lah. Tuli sakalinya, oh, kada mandangar eh. Kada mandangar ayat ruqyah ya lah. Kaya apa handak kaluar kada kapanasannya kada mandangar. Nang kisah aja pang itu lah. Kan. Jadi urang bahari tuh yakinnya luar biasa lah. Yakin lawan Tuhan tuh yakin. Bismillah aja kawa bajalan di atas banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bajalan di atas banyu nah. Mun kita jangan bismillah, saya sampai sasurahan Fatihah ya lah. Timbul jua pang. Kupiah timbul. Nah, jadi keyakinan ini bisa kuat, mantap itu dengan banyaknya ibadah. Kalau orang tuh ahli ibadah, yakinnya tuh kuat. Ya lah, yakinnya tuh kuat. Dan firasatnya tuh tajam. Ya lah. Firasatnya tuh tajam. Tuh orang nang ahli ibadah tuh. Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya bahwa segala makhluk beroleh pahala sebab berbuat kebajikan mereka itu, dan tiada beroleh siksa sebab berbuat kejahatan, dan adalah segala kafir dan asi itu makzur, tiada ditanya Allah Ta'ala akan mereka itu, karena segala af'al itu daripada Allah, dan hamba itu digagahi pada barang perbuatannya, maka i'tikad yang demikian itu kafir. Ini sebagian i'tikad mereka memadahakan bahwa Allah Ta'ala memberi pahala lawan orang nang berbuat kebaikan dan kada menyiksa lawan orang nang berbuat kejahatan. Artinya orang ni kafir kah, maksiat kah, itu dimaafi Tuhan ja. Karena itu gawian Tuhan, dipadahakannya nah. Nah, ini sasat jua i'tikadnya. Sasat. Kan sudah jelas, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku, jar Tuhan, kada menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Aku. Nah, maksudnya apa di situ? Aku kada menjadikan jin dan manusia termasuk daripada orang-orang yang beruntung, terkecuali orang itu napa? Beribadah kepada Aku. Tafsirnya tuh, artinya lamunnya orang itu kada beribadah, kafir, maksiat, dasar tulisannya orang itu kada beruntung. Buktinya inya kada beribadah. Nah, di sinilah orang-orang nang kada beruntung tadi ditempatkan dalam neraka. Kada Aku ciptakan orang nang beruntung, jar Tuhan, kecuali orang itu beribadah. Nah, jadi manusia tuh lah, manusia lawan jin. Nya jin ini kayak kita jua, artinya mukallaf jua, diwajibakan jua. Ada satu golongan termasuk daripada suada, artinya orang-orang nang beruntung. Ada asqiya, orang-orang nang celaka. Nah, ini golongannya nih, jin dan manusia tadi. Ada nang beruntung, ada nang celaka. Nah, jadi ujar Tuhan, kada Aku ciptaakan orang nang beruntung, baik bangsa jin atau manusia, kecuali inya menyembah kepada Aku. Artinya, kalau orang itu beribadah, menyembah kepada Allah, maka termasuk orang-orang nang beruntung. Balasannya surga. Nah, di sini ibadah. Artinya orang nang beruntung tadi tandanya tuh. Nah, adapun nang celaka di sini adalah maksiat, kafir. Nah, nang ibadah nih tempatnya surga. Di sini neraka. Amun kada khilaf tuh lah, Nabi Musa kah pernah munajat, "Ya Allah, Pian kan menciptakan nih manusia, jin, barataan. Kenapa jadi Pian nang maulah, Pian nang mencipta, kenapa jadi ada Pian masukkan ke surga, ada Pian masukkan ke neraka? Jakanya pang Pian buat ke surga barataan." Jadi ujar Tuhan kaini, ikam bahuma, jar Tuhan. Bahuma. Imbah tuntung bahuma, lalu banih tadi napa dikumpulakan, dijamur lah. Dijamur. Biasanya waktu menjamur banih itu napa rajin di napa? Dikibah lawan napa? Lawan nyiru, ya kah? Tahulah pian kanapa jadi dikibah lawan nyiru? Supaya napa ya? Tabida, tapisah antara hampa lawan banih. Nang pian ambil tu di pabrik, banih kah hampanya kah? Banih kalo. Hampanya tu pang disimpani lah? Dibuang kada? Dibakar kada? Nah, kaitu jua manusia ni, jar Tuhan. Ada nang jadi banih, ada nang jadi hampa. Nang mana nang hampa, jadi banam urang. Nang kada tapakai. Nah. Mintu kisahnya tuh. Nah, jadi tinggal kita aja lagi melihat adakah ciri-ciri ahli surga di awak atau kadada kah. Lamunnya ada, diulah ai cirinya sakira ada. Ya. Ujar Nabi, "Kullun muyassarun lima khuliqalah." Kullun muyassarun lima khuliqalahu. Setiap seseorang itu pasti muyassar, artinya dimudahkan, lima khuliqalahu, untuk apanya diciptakan. Kalau orang ini diciptakan, memang dasar tulisannya untuk dimasukkan ke dalam surga, maka dimudahkan Tuhan orang ini manggawi amalan-amalan ahli surga. Katuju beribadah, katuju napa, membaca salawat, zikir, istighfar, hadir di majelis, majelis ta'lim. Memang orang ini dimudahkan gawian-gawian ahli surga karena orang ini memang ahli surga. Tapi memang orang nang sudah di dalam ilmu Allah Ta'ala catatannya ahli neraka, dimudahkan jua gawian-gawian ahli neraka. Nah, jadi kita ini tahu, sadar, dan memilih. Ini gawian orang ahli neraka, ini gawian orang ahli surga. Kita ini diciptakan Tuhan untuk dimasukkan ke dalam surga kah, ke dalam neraka kah? Lihati cirinya. Kada usah betakun ka urang. Kita nang tahu, karena kita nang ampun gawi. Ya lah, kada usah betakun. Kalau betakun, aku ni ciri ahli surga kah ahli neraka aja. Ah, ujar urang, aku kada tahu ikam ni manggawi napa. Nah. Lamunnya ada di dalam diri kita nih ciri-ciri ahli neraka, baampih ai, bataubat, bataubat. Amunnya ada ciri-ciri ahli surga, syukur lawan Tuhan. Minta lawan Tuhan supaya ciri ini jangan hilang lagi. Artinya sampai ka mati. Nah. Ujar guru bahari kita nih, jar sidin ya lah. Hidup kada salawasan. Satumat ja hidup nih. Umur sudah berapa? Artinya nang kita pakai nih lah, mahadap makhluk, sibuk maurusi urusan dunia. Amun dilawasakan berapa tahun dah lagi umur kita nih. Nah, jangan sampai kaya waktu anum, waktu muda ya lah. Artinya dibanyaki mahadap Tuhan, dibanyaki dalam ibadah. Rugi ketika mati sangu sedikit. Di situ penyesalan yang luar biasa. Jangankan mati, urang handak tulak misalnya balayar jauh, tulak ka Jawa, tulak ka Jakarta. Lamunnya urang tuh basangu sadikit, manyasal kada? Nyasal aku jadi kitannya sangu. Cuma manyasalnya masih kawa diulangi. Dudi aku tulak kawa baistilah basangu banyak-banyak. Mun mati, aku ja sadikitannya sangu waktu hidup, manyasal aku. Kawa lagi babulik lah. Bukahan banar ai urang. Kada kawa lagi. Nah, itu tuh nang urang-urang nang sudah mati, falau anna lana karratan, Seandainya kami nih kawa bebulik pulang bahasa ke dunia, minta lawan Tuhan ya. Kada kawa lagi sudah. Artinya dibanyaki ai waktu untuk menghadap lawan Tuhan. Artinya dipakai sisa-sisa umur ini dibanyaki, diisi dengan amal-amal ibadah. Apalagi menuntut ilmu, maginnya ini amal paling nyaman, paling mudah, tapi pahala nilainya paling ganal. Orang nang menuntut ilmu dibanding lawan orang nang beribadah 100 rakaat, pahala nih bebanyakan tuh mun bebanding-bandingan, kalah nang 100 tuh ya. Tabanyak nang orang hadir duduk di majelis ilmu. Oleh sebab itu ujar Imam Syafi'i, "La khaira liman la yuhibbul ilma." Kadada kebaikan di dalam diri seseorang yang di orang tersebut kadada di dalam hatinya itu mencintai lawan ilmu. Mun orang tuh kadada lagi dalam hati ini mahabbah lawan ilmu, maka di dalam diri orang tuh kadada lagi kebaikan. Ujar Imam Syafi'i, jangan dikawani. Kenapa? Kadada kebaikannya. Kan karugian lah. Artinya lamunnya kita nih diberi Allah Ta'ala taufik hidayah di dalam kebaikan, kawa hadir di majelis ilmu, minta lawan Tuhan agar supaya hidayah ini jangan pernah dicabut lagi. Karena banyak orang yang sudah diberi Allah Ta'ala hidayah, lalu dicabut, hilang. Kerugian luar biasa. Inilah. Mbak asalnya kan hadir, duduk di majelis-majelis kebaikan. Lalu misalnya wahini ampih. Nah, berarti kan dicabut hidayah, taufik di dalam hamba tadi. Lihat ya, pasti ada kesalahan. Pasti ada kesalahan sehingga kebaikan nang luar biasa ini dicabut Tuhan. Pasti itu. Nah, jadi minta lawan Tuhan taufik hidayah supaya jangan dicabut lagi. Nang diharapakan itu tadi pang, mati dalam keadaan husnul khotimah. Kan? Kadada kebaikan bagi orang nang di dalam hatinya kadada mencintai dengan ilmu. Di dalam kitab itu dikisahkan, ini kisahnya bujur terjadi lah. Di kampung itu ada orang meninggal, cuma kadada di kampung tuh nang bisanya mandi, jahil berataan lawan kifayah. Lalu ai banyak orang nang berpura-pura bisa, entah karena dituhaakan atau karena dipandang, bepadah kada bisa, supan. Lalu ai mayat tadi dibawa ke sungai. Asa kada pernah pang tetamu mandi mayat diangkat dibawa ke sungai lah. Membersih, ini kisahnya kejadian dalam kitab tuh. Dibawa ke sungai, modelnya sungainya nih arusnya landes. Rupanya waktu nang memandi ini dicalapnya sako ke sungai. Kalapasan. Larut mayat tadi. Larut. Naik ai ke atas nih, dimapa akal nih? Lawan nang ahli waris, lawan orang nang ada di situ. Bingung. Manajuni kada wani. Landes ya lah. Lalu ai ujar nang orang nang menunggu di rumah nih, mana arwah nih, mayatnya mana nih? Kuitan kami mana? Nah, ujar nang mandi ini, pian tahulah. Itu kuitan pian luar biasa. Itu waliyun min auliyaillah. Kuitan pian tuh mak wali. Wali Allah Ta'ala kada kegampangan. Bemana mayatnya? Malaikat langsung nang maambil. Dipadahakannya. Malaikat langsung nang maambil, artinya menyambutnya. Jadi hilang mayatnya. Bah, himung ai laluannya lah. Nah, ampun rumah nih, kada tahu larut. Padahal ya larut mayatnya. Kejadian kadada ilmunya. Nah. Bahkan ujar ulama ya lah, Ketika masuk ke suatu kampung, sidin masuk ke kampung urang alim. Ternyata di kampung itu kadada nang batakun tentang ilmu, kadada membahas ilmu. Imbah itu napa? Bapindah sidin pada kampung itu. Ini jar sidin kampung mati. Kenapa dipadah kampung mati? Kadada urang nang kapingin lawan ilmu. Berarti kampung ini kampung mati. Nah, saking pentingnya tuh ilmu. Artinya syukur banar lamunnya ada ilmu nang kita dangar, nang kita pelajari, itu syukur luar biasa. Bahkan ulama itu, sebagian ulama nih, sidin imbah tuntung mangaji, imbah tuntung balajar, napa nang dibaca sidin? Alhamdulillahilladzi at'amani, ya. Segala puji bagi Allah Ta'ala nang telah memberi makani aku, jar sidin. Warazaqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Jar urang batakun, kanapa pian tu bacaan bamakan? Bujur jar sidin. Kita imbah tuntung makan, alhamdulillahilladzi, ya kah? Segala puji bagi Allah, at'amani, memberi makani aku, wasaqani, wa ja'alani muslimin. Kita nih bersyukur lawan Tuhan, kanapa? Allah Ta'ala memberi makani, makan, minum, parut kanyang. Kalau jar sidin urang nih bersyukur, ketika diberi rezeki zahir, makan, minum, syukur lawan Tuhan. Apakah kita kada bersyukur ketika Allah Ta'ala memberi rezeki batin? Ilmu tuh alahan pada nasi, alahan pada banyu. Ini hati kita nang makan. Berarti lebih lagi syukurnya. Kan urang dahulu lah. Artinya imbah dapat ilmu tuh alhamdulillah. Karena ilmu ini makanan hati. Kalau nasi itu makanan jasad. Amunnya urang nih garing, kada makan, kada minum. Lihati ha, paling satangah bulan ada habarnya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaitu jua hati, lamunnya kada diberi makani, kada diberi minumi, mati hati kita. Napa makanan minuman hati? Ilmu lawan amal. Bila urang tuh menuntut ilmu, urang tuh baamal, hatinya tuh kanyang, hatinya tuh lamak. Amunnya urang nih misalnya makan minum, napa jar kita, betenaga ya lah. Awak nih nah, tanaga nih ada. Nang apa aja kawa digawi, manabas kah, marundap kah, ya kah? Karena tanaga ada. Cubaan kada makan kada minum saminggu, kawa lagi manabas lah. Angkat parang gin gelitiran nah aja lah, lagi handak manabas. Nang kaya itu jua hati. Bila diberi makani, diberi minumi, hati itu kanyang, hati itu kuat, ingat lawan Tuhan tuh kawa. Amunnya hati itu mati, kada kawa ingat lawan Tuhan. Nah, ini pentingnya lah. Urang nang artinya hadir di majelis-majelis ilmu tuh. Ujar almarhum Guru Ridwan lah, Kandangan, urang nang istiqomah, ujar sidin nih, istiqomah menuntut ilmu, maka hidupnya diberi Allah Ta'ala keberkahan. Hidupnya beberkat, rezekinya beberkat. Itu urang nang istiqomah menuntut ilmu. Hidupnya beberkat, rezekinya beberkat. Artinya napa ya? Urang tuh hidupnya tenang. Kada tapi banyak masalah. Ya lah. Biar banyak duit, banyak harta, mun masalah hibak, sakit jua kapala. Banyak nang urang sugih mati bunuh diri. Gara-gara apa? Bukan kadada harta, kadada duit. Duit ada, harta banyak, tapi masalah kebanyakan. Sugih tuh, apalagi susah, masalah banyak akhirnya. Ingat banar pasan guru bahari. Ujar sidin, lamun kita, jar sidin, hidup kada kaya urang di dunia ni nyaman, artinya hidup sederhana atau susah. Lamunnya hidup ni susah, dalam kubur barang jangan susah. Bujur kah? Oke lah, misalnya urang-urang nang baduit, urang-urang nang sugih, urang-urang nang ahli maksiat, urang-urang nang pasik, hidupnya bergelimangan dengan harta, Inya kada sembahyang, inya kada puasa, inya kada ibadah. Masuk dalam kubur, mati, disiksa, sakit, tapi inya masih nyaman di dunia. Bujur kah? Lamunnya kita di sini sudah susah hidup di dunia, beribadah kulir. Coba pikirakan. Uhu pada nang tadi. Di dunia sudah sakit, dalam kubur catuki urang. Disiksa urang. Jadi lamunnya kita di dunia sudah hidup, sudah susah, kada kaya urang, ibadah barang dibanyaki. Supaya dalam kubur sugih. Biar urang-urang nang munafik, urang-urang fasik, bergelimangan dengan harta dunia, inya kada sembahyang, inya kada beribadah, usah dihirii, biar aja, tunggu tu kaina. Aku kada papa susah, kaina dalam kubur aku bagak jua. Nah, mintu ya lah. Jangan sampai di dunia sudah sakit, dalam kubur siksa urang pulang. Ini ngarannya dua kali sakit nih. Takumpul sakit di dunia, sakit dalam kubur, sakit di akhirat. Kalau urang dahulu merasa kada nyaman, sakit dalam dunia, behimat beramal, behimat beribadah. Kenapa? Harapan kada apa-apa di dunia, cuma kaina dalam kubur panyugihnya. Sugih amal, sugih ibadah. Harta kada tapakai lagi. Dalam kubur kada tapakai lagi harta. Nang tapakai itu amal. Amal nang tapakai. Jadi di dunia nih pang kita behimat dulu basangu. Basangu untuk akhirat. Jadi nang ampun kita tuh ya nang kita beriakan. Itu ampun kita. Duit misalnya ya lah 100.000, 50.000 ditukarakan makanan, itu jadi tahi. Kada, bujur kah? Kada jadi napa-napa. Nang 50.000 kita sadakahakan untuk kebaikan. Nah, nang kita beriakan itu ampun kita. Memang zahirnya ketika kita memberiakan itu ampun urang. Padahal hakikatnya itu nang ampun kita. Karena itu nang pacangan tabawa mati. Itu nang pacangan kaina tabawa sampai ke akhirat. Ya kah? Nah, itu nang ngaran beberkat tuh itu tuh. Harta nang beberkat tuh artinya kawa kita menggunakan itu untuk akhirat. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah. Artinya urang nang diberi Allah Ta'ala rezeki nih, ayo sisihakan sebagian untuk agama Allah. Ini pian nah dua buting kipas angin bertambah pulang nah. Cucuk aja pindah anu tanyaman anginnya pada biasa. Ada di atas ya Allah. Padahal ini sumbangan bibinian pian, harusnya di situ memasang. Nah, cuma bibinian ini luar biasa pang ya Allah. Terima kasih pian tuh. Mudahan nang menyumbang kipas angin ini kada kapanasan dalam kubur. Ya Allah, mbah bakipas angin dalam kubur. Ya, kada kipasnya pang nang dibawa, diganti Tuhan pahalanya dalam kubur lawan kipas angin nah. Kada kapanasan ya Allah. Nyaman kalo? Hah? Pian aja gin di dunia nyaman, harta panas bakipas ya lah. Tarik ka kipasnya marah tak? Mudahan diberkahi Allah Ta'ala rezeki ya lah. Nang menyumbang nih mudahan bertambah rezekinya. Diganti Tuhan pulang nang banyak. Nyaman nyumbang pulang aja. Berarti menyuruh aja tuh. Nah, kemudian pulang, dan setengah mereka itu i'tikadnya adalah i'tikadnya bahwa Allah Ta'ala tiada menyiksa akan hambanya dari karena jika disiksanya akan dia, niscaya adalah zalim, maka i'tikad yang demikian itu kafir. Nah, ini dipadahakan Allah Ta'ala lamunnya menyiksa hamba, maka Allah Ta'ala itu zalim. Ini kafir nih i'tikad kaya ini nih. Ada nang meyakini kaya itu tuh. Artinya Tuhan kada boleh menyiksa. Kada mau. Jadi Allah Ta'ala ini tauhid nih lah. Kada wajib memberi pahala lawan urang nang beribadah dan kada wajib menyiksa urang maksiat nih, tauhid nih kaya ini tuh lo. Kada wajib memasukkan urang ahli ibadah ke dalam surga, kada wajib memasukkan ahli maksiat ke dalam neraka. Kada wajib. Kalau pang mun baibadah wajib ke surga lah. Kada. Atau maksiat wajib lah ke neraka, kada. Nah, bujur itu kada wajib, jaiz, harus bagi Tuhan, cuma ingatakan, innallaha la yukhliful mi'ad. Tuhan kada mau menyalahi janji. Napa janji Tuhan? Man amila shalihan, siapa nang baamal saleh, urangnya baiman, maka dibalas dengan surga. Urang nang maksiat pang, urang nang kafir, balasannya neraka. Tapi memasukkannya ke dalam surga, urang nang baiman tadi, itu kada wajib lawan Tuhan. Dan memasukkan ke dalam neraka urang maksiat pun kada wajib jua. Tapi janji Tuhan kada pernah salah. Nah, itu nang perlu diwaspadai itu. Ah, jar kada wajib jua Tuhan jar masukkan ke dalam surga jar. Maksiat nang kaya apa banyaknya. Bujur ai kada wajib. Tapi janji Tuhan kada mau salah. Han mintu pulang. Dipadahkannya Tuhan zalim, memasukkan hamba ke dalam neraka. Kan manusia, jin, makhluk itu ciptaan Tuhan, artinya ampun Tuhan. Ngaran ampun Tuhan itu tasarah Tuhan. Handak diapai kah ulih sidin. Kadada zalimnya. Nang zalim itu ampun urang. Misalnya lah, nih surban ini ampun ulun. Lalu surban ini misalnya ulun andak di lantai, Allahu Akbar, napa ngarannya? Sajadah, ya kah? Lalu imbah makan, kadada sapu tangan, nah aja laluan. Mamalitnya lah. Napa ngarannya nih? Lap, ya lah. Lap tangan, sarbit. Malihat pulang pinda lantai rigat ha, banyu banyak. Nah aja malapakan pulang. Jadi lap pulang ya lah. Zalim lah ulun? Kada, kenapa? Karena ini milik ulun. Nah, ulun jajak kah, ulah lap. Ya lah, anu ampar di tanah kah? Timbai ka sungai kah? Ulun cucul, ulun banam kah? Atau ulun simpan dalam lamari, dilipat, diminyak harumi, ya kah? Kadada zalimnya, karena ini ampun ulun. Nang zalim tuh nih misalnya surban pian. Ulun lapakan ka tahi ayam misalnya di tanah, nah, itu nang zalim. Tuhan tuh kadada zalim lawan hamba. Seandainya urang nih ahli ibadah dimasukkan Tuhan ke dalam neraka, tetap Tuhan tuh kada zalim. Apalagi nang dasar ahli maksiat ya lah. Jadi Allah Ta'ala masukkan ke dalam surga urang nang ahli ibadah itu dengan rahmatnya. Urang nang ahli maksiat dimasukkan ke dalam neraka dengan keadilannya. Minta. Kadada Tuhan itu zalim dengan hamba. Nah, jadi orang yang meyakini Allah Ta'ala zalim kepada hamba, ketika hamba itu dibuat ke dalam neraka, maka keyakinan itu menjadikan kafir. Dan setengah mereka itu, ingat saya itu dulu, insya Allah akan datang pulang. Wallahu a'lam bishawab. Mudahan ada berkahnya, mudahan kita diampuni seberataan segala dosa dan dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Ala hazini wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.